Nyob zoo, ntawm no kuv yog Thaiv Thoj no, kuv yuav los qhia txog ntawm thauv tshuab ntawm no. Yog tias koj yog tus niam tsev cua khaub ncaws mob mob plab mob mob dluav, cua khaub ncaws txawv txhab txawv txawv hli, koj muaj txog tog me nyuam thaum yuav txog koj cua khaub ncaws ua txog mob plab li thiab koj cov ntshav los nws txawv txhiab zoo nkauj dlub dlub ua ntshav tuag rau koj muaj txog tog me nyuam. Koj yuav txwv ntev xyoo los muaj txog tog me nyuam hlo li no ces txhob xab dleb. Ntawm no kuv Thaiv Thoj muab tus tshuaj khau zoo mob tsev tub, wb yuav pab no txo koj, pab no txo koj kom koj cua khaub ncaws nws txhaj lab zoo nkauj, pab no txo koj kom koj cua khaub ncaws nws txawv mob plab txawv mob dluav kom koj muaj tog me nyuam. Thiab koj yog tias koj ntuj tsis qhuav qhuav dej dhuav dhuav koj tus txiv, koj nrog txiv, koj nrog koj tus txiv txij nkawm los mob mob qab plab mog mob mob chaw mog, koj lub tsev tub hlauv tsev tub poob qaig no los tus tshuaj ntawm no mus nws muaj tuab yeem yuav pab no zoo tag nrho. Yog leej twg xav tau, leej twg xav tau txhob ua sab dleb hu tau tuaj rau kuv tau tag nrho na.